অলৰেডি আমি আগৰ ক্লাছত ডিসকাস কৰিলো যে 1 কুলম অফ চাৰ্জ পাবৰ কাৰণে আমাক কিমান লাগিব 6.25 * 10 to the power 18 নাম্বাৰ অফ ইলেক্ট্ৰনছ লাগিব আৰু এই ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক কেতিয়া হ'ব চাৰ্জটো ফ্লো হ'ব লাগিব মানে দিস মাস অফ ইলেক্ট্ৰনছ শুড বি ফ্লো the flow কিহেদি হ'ব ফ্লো হ'বৰ কাৰণে কি লাগিব is conductor এই কন্ডাক্টৰ থ্ৰুদি কি হ'ব লাগিব ফ্লো হ'ব লাগিব এতিয়া যেনেকৈ আমি একদম ফাৰ্স্ট ক্লাছতে কৈছিলো স্ট্যাটিক ইলেক্ট্ৰিসিটি আৰু কারেন্ট ইলেক্ট্ৰিসিটি একদম স্টাৰ্টিংত তেতিয়া কি কৈছিলো যে কিছুমান ইনসুলেটৰছ লাইক প্লাষ্টিক্স ৰাবাৰ্ছ ইজ নট এ গুড কন্ডাক্টৰ bad conductor means good insulators so conductor হ'বৰ কাৰণে কিছুমান কি লাগিব properties লাগিব like that got free ions থাকিব লাগিব free ions মানে we suppose sodium chloride solution বনাইছা salt water like that এটা যদি sodium chloride solution বনাইছা NaCl it break হৈ গলে কি হ'ব Na plus Cl minus that means these are the positive and negative charges that means these ions are required okay another one if you compare it metal and non-metal then metal and non-metal metals are very good conductor of electricity why because in metals their atomic size is larger so already class 9 ত পাইছা তোমালোকে নিউক্লিয়াছৰ ভিতৰত কি থাকে proton আৰু neutrons থাকে electrons বিলাক কিছুমান fixed cellত কি হৈ থাকে ডিস্ট্ৰিবিউট হৈ থাকে 2n স্কয়াৰ ফৰ্মুলা ফলো কৰি পেলাই মানে কি হৈ থাকে দুটা আঠটা এই তিনটা হেতু টাইপত কি হৈ থাকে ডিস্ট্ৰিবিউট হৈ থাকে এতিয়া যদি এটমিক সাইজটো যিমানে ডাঙৰ হ'ব তেতিয়া কি হ'ব ফোর্স অফ অ্যাট্ৰাকশন এতিয়া ইয়াত কি আছে ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক আছে সো ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক কি নেগেটিভলি চাৰ্জ প্ৰটনছ বিলাক কি হয় পজিটিভলি চাৰ্জ সো নেগেটিভ আৰু পজিটিভে কি কৰি আছে অ্যাট্ৰাক্ট কৰি আছে ওকে অ্যাট্ৰাক্ট ইচ আদাৰ কিন্তু যদি ইয়াৰ ডিসটেন্সটো বাঢ়ি যায় নিউক্লিয়াছৰ পৰা তেতিয়া কি হ'ব ফোর্স অফ অ্যাট্ৰাকশনটো কমি আহিব তেতিয়া কি হ'ব ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক কি হ'ব ফ্ৰীলি মুভ কৰিব পাৰিব অলৰেডি আমি কৈছিলো 1 এম্পিয়াৰ যেটো আমি কনসেপ্ট পঢ়িছিলো 1 এম্পিয়াৰ অফ কারেন্ট ইকুয়াল টু আমি কি পাইছিলো 1 কুলম অফ চাৰ্জ flows through a conductor গতিকে কি হৈছে ফ্লো হ'ব লাগিব কি ফ্লো হৈছে চাৰ্জ মানে এত কি ফ্লো হৈছে ইলেক্ট্ৰনছ নেগেটিভ চাৰ্জেস ফ্লো ওকে ইলেক্ট্ৰনছ ফ্লো গতিকে ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক কি হ'ব লাগিব ফ্লো হ'ব লাগিব কেতিয়া ফ্লো হ'বলৈ সুবিধা হ'ব যেতিয়া ইহঁতৰ পৰা অ্যাট্ৰাকশনটো কম থাকিব তেতিয়া কি হ'ব ইজিলি ফ্লো হ'ব পাৰিব but in case of non-metals their atomic size is smaller in size so ইহঁতৰ কি থাকে নিউক্লিয়াছৰ পৰা মানে স্পটনৰ পৰা ফোর্স অফ অ্যাট্ৰাকশনটো বেছি থাকে so electrons বিলাকে সহজে কি কৰিব নোৱাৰে মুভ কৰিব নোৱাৰে that's why metals are very good conductor of electricity simple কথা জানেকে এতিয়া তোমালোকে যদি ঘৰৰ ওচৰৰ কোনবা কলেজতে বা স্কুলতে পঢ়িছা তেতিয়া হলে কি হ'ব ঘৰৰ পৰা তোমালোকৰ সদায় এটা অ্যাট্ৰাকশনত থাকিব না কিন্তু কোনবা এজন ইয়াৰ পৰা গুৱাহাটীত পঢ়িছে বা অসমৰ বাহিৰত পঢ়িছে তেলে কি হ'ব ঘৰৰ পৰা তো ডিসটেন্স বাঢ়ি গ'ল সো যদি ক'বাত ঘূৰিও ফুৰিছে এটো নিজৰ ওপৰত কথা বাট কিয় ফোর্স অফ অ্যাট্ৰাকশনটো কমি গৈছে ন দ্যাট মিন্স এটো ক'ব বিচাৰিছে যিমানে দূৰলৈ গৈছে সিমানে কি হৈছে অ্যাট্ৰাকশনটো কমি গৈছে লাইক দ্যাট সাইজটো যেতিয়া ডাঙৰ হ'ব দ্যাট মিন্স সাইজটো ডাঙৰ হোৱা মানে কি নিউক্লিয়াছৰ পৰা বেছি দূৰত আছে তেতিয়া কি হ'ব সেই দূৰলৈ থকা ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক কি হ'ব পাৰিব ইজিলি মুভ কৰিব পাৰিব সো সেই প্ৰপাৰ্টিজৰ কাৰণে কি হয় মেটালছ আৰ ভেৰি গুড কন্ডাক্টৰ অফ electricity now suppose I am taking a copper wire so copper definitely that copper atoms bilak thakibo so copper atoms bilak ase mane ki tar atoms thakile ki thakibo proton neutrons electrons bilak ase so yato ki hoy ase etia e electrons bilak jela jam de koisu electrons এইবিলাক randomly move কৰি আছে but তেটো randomly move কৰি থাকিলে নহব যেটো আমি কৈছো চাৰ্জ বিলাক ফ্লো হ'ব লাগিব নোবাটা ডাইৰেকশনাল ফ্লো হ'ব লাগিব ন লাইক দ্যাট আমি যদি সাপোজ এই পটত ওয়াটাৰ লৈছো আৰু ইয়াত ওয়াটাৰ লৈছো আৰু এটা কানেক্ট কৰাই দিছো দুটা যদি সমান আছে তেতিয়াহলে ডেফিনেটলি ফ্লো নকৰিব বা যদি আমি ইয়াত ওয়াটাৰ লেভেল বহাই দিছো ইয়াত প্ৰেসাৰ বেছি থাকিব হাই প্ৰেসাৰ সো তেতিয়াহলে ওয়াটাৰ কি হ'ব ইফাল পাস হ'ব suppose it 1 and 2 so 1 to 2 তেতিয়াহলে কি হ'ব মুভ হ'ব because there is a high pressure so from high pressure it is moving to low pressure okay so in the same way
here also for movement of electrons. Otherwise electrons will randomly ifale goi ase. Eta ami kyo ami eta kinok disa dibo lagibo kun phale jabo flow kun phale hobo tar karone yato amar janeke eta pressure create hoise ami eto eta ki koribo lagibo electric pressure create koribo lagibo. Electric pressure, difference in electric pressure, that is called as potential difference. Is called as potential difference, and that potential difference also we can call as volt. This is voltage called a volt, and that can be created with the help of battery or cell. With the help of battery or cell, we can create this potential difference or volt we can create. Why we create that potential difference? Why we create that pressure difference? Kyo korisho etu? Kyo karone electrons bila eta direction flow hobo karone. Randomly flow hoi thakile nohobo jeniteni. Eta direction hobo lagibo. Tar karone we have to create the potential difference, and that potential difference can be created by battery or a cell. Now I am discussing how they produce this potential difference. Now suppose in a cell or in a battery, like electrode is there and there are some chemicals are there. In a battery, in a dry cell, there are also some chemicals are there. In the chemicals, they produce some reactions. As a result of that, normally, this side is positive and this side is negative. Okay. So due to that reactions, here more negative surges are produced. More negative surges are produced. So these negative surges want to move to the positive side. কিন্তু এনেকা নহয় ব্যাটাৰী ভিতৰে গুছি যাবতো নোৱাৰে গতিকে কি হ'ব লাগিব ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক মুভ কৰিবৰ কাৰণে কি লাগিব এটা হেই কণ্ডাক্টৰ লাগিব কাৰণ ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক এটা ফ্লো কৰিব লাগিব এটা যদি আমি ইনসুলেটৰ এটা কানেক্ট কৰি দিও কেনে ফ্লো কৰাব ফ্লোটো কৰাব নোৱাৰিব তাৰ কাৰণে আমি সাপোজ ইয়াতে এটা কি লগাই দিলো কণ্ডাক্টৰ এটা লগাই দিলো তে কণ্ডাক্টৰ লগাই দিয়া মানে কি সাপোজ ইয়াতে কি এই কণ্ডাক্টৰ যেটা আমি ওয়্যাৰ সাপোজ ইয়াত লগাই দিছো ইয়াতে কি আছে ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক আছে ইয়াতো ইলেক্ট্ৰনছ বাহি গৈছে that means এটা difference create হৈছে potential difference okay কোনে ক্ৰিয়েট কৰিলে this battery or cell so এতিয়া এই ইলেক্ট্ৰনছ বিলাকে ইয়াত থকা ইলেক্ট্ৰনছ বিলাকক কি কৰিব যিবিলাক আগতে ৰেন্ডম হৈ আছে এতিয়া হঠাৎ এটা দিশা দি দিলে ইহঁতে কি কৰিব ইহঁতক সেম চাৰ্জ নেগেটিভ ইহঁতে কি কৰিব তেতিয়ালে মুভ কৰিব কোনফালে যাব বিচাৰিব তেতিয়া হলে পজিটিভৰ ফালে যাব বিচাৰিব তো ইলেক্ট্ৰনছ বিলাক কোনফালে মুভ কৰি আছে from negative to this positive আগতে যিবিলাক ৰেন্ডম ফেশনত আছিল now they are flowing the direction in which direction from negative to in a positive direction how with the help of this battery or cell okay and normally this one relation is there that relation is V equal to W by Q V means that is the volt that means that is the potential difference in a conductor এটা দুটা পয়েন্টত suppose কি ক্রিয়েট কৰা হৈছে creating the potential difference or potential difference create কৰি পেলাই work done কৰা হৈছে work done কাম কৰা হৈছে কিহৰ কাৰণে কাম কৰা হৈছে to move the surges কি কৰিব কাৰণে চাৰ্জ বিলাক ফ্লো হ'ব লাগিব ন তাৰ কাৰণে গতিকে এইটো আমি এনে কিও লিখিব পাৰো ভোল্ট okay so আমি এটো ভোল্টমিটাৰ ৰিডিং দিয়া ভোল্ট that is potential difference so এটো আমি V বুলি লিখিছো so that is means 1 volt equal to work done আগতে তোমালোকে পাইছিলা ক্লাস 9 ত ইউনিট জুল 1 জুল অলৰেডি আমি চাৰ্জাৰ পাই আছো কি 1 কুলম that means এডাল কণ্ডাক্টৰত যেতিয়া 1 volt of potential difference create কৰা হৈছে দুটা in dot then 1 joule of work done কৰিছে so that 1 coulomb of surge কি হৈ গৈছে flow হৈ গৈ আছে 1 coulomb of surge কি হৈছে flow হৈ গৈছে এইখিনি হৈছে তোমালোকৰ ট্ৰান্সপোৰ্টেশন ইলেক্ট্ৰন ট্ৰান্সপোৰ্টেশন এইখিনি এটা ইম্পৰ্টেন্ট কথা আছে যেতিয়া আমি সার্কিট ডায়াগ্রাম বিলাক আকো তেতিয়া সাপোজ ইডাল তোমাৰ ধৰা okay then I issue
Suppose these are the conductors, these are the cells. Eta cell, I suppose battery, it I kimanta lagaইছো positive. Suppose my emitter lagai disu, emitter ki koribo karone current jukibor karone lagaইছো aru hoise negative. Gotike ami yate kimanta cell lagaইছো, etu positive negative, that means 1 2 3 tinta cell ase. Jodi suppose eta cell suppose 2 volt ke dise, tinta kiman hobo 6 volt. Suppose etia so this side is negative and this side is positive. Okay, etia ami paisilo ki electrons are moving from negative to which side? Through this conductor they are moving to the positive direction. That means negative. Agot ami jitu paisilo potential difference create korise tar kane ki hoise electrons bila move kori goi ase from negative to positive. But in tomalokor jodi bookot soa that jitu currentor direction dekhoa ase, that is from positive, that is from, so reminder this about tomaloke, that is from positive to negative. That means electron go ase kor fra negative to positive, but current flow kor fra dekha ase positive to negative. Kyo tar karon to hoise etwe electrons or ebila concept bahut pisot discover hoise. Ya normally ami kodai kuntu bostu besi jetu dangor hetwe ami besi bhal boli habo no, like positive to negative, high pressure to low pressure. Like tomar ghorte jodi duta suppose kiba bhal poa bostu loi aise kini loi aise jontu packet dangor hetute besi soku poribo no. So like that hodai dangor bostu mane bhal pai. To ki hol he karone tetia bhabisile je that kor pra move kore positive or pra negative hole. Hetu concept hole je besi tur pra kom to hobo hodai. Ei karone conventional he karone etu ki hoy conventional. Aru ami hetui use korim. Yar bishote magnetic jontu effect pohim tato ami directions bila keneke pohim. That current direction to ki hoise from positive to negative. So yar jontu positive karon efale positive ki goi ase, this is I means ami ki paisilo current. Current to kyo produce hoise because a conductor didi ki goi ase, q charge goi ase in respect to time, hekane ki produce koise current. So that mone rakhiba this positive aru ami ki rakhisu emitter. Why we use emitter? To calculate the current I. So here to side to ki hobo positive. So yar positive side to file positive thakibo aru yar negative hot yat ki thakibo negative thakibo. Gotike hoy current to kor pra jabo positive to negative, but electrons bila kor pra flow hoy ase from negative to positive. The current direction to tekane conventional boli ko karon electrons or discovery bila kor agoti current direction to dia hoy gol. So karon dia karon etui tetia bila concept oha nasile bhabisile hodai besi tur pra kom to jab. So hekane amar ki dekhwa hoy hodai current direction hodai positive to negative, mane battery positive or pra holai pelai negative for fale homaise. So you just remember this thing. So up to here we are discussing in all of my 4 parts of lecture. I am discussing about this current electricity and static electricity, and a brief about static electricity. Okay, then the static electricity producing imbalances surge. Then I am come to this current electricity where this surge particles will flow. Then again I discuss the relationship between this current and this surge and with respect to time, and how many number of electrons required to produce 1 coulomb of surge. Okay, and then discuss how these electrons flow through a conductor with the help of a battery or cell. This battery or cell produce this potential difference so that electrons can flow in a direction. Okay, so all these things are covered here. Okay, thank you.